ekdom shooting ayu tadi acting ta lang mesen. Mama lo na. Itu. अरे कहना क्या चाहते हो? Come on. चुप! बिल्कुल चुप! Come on. Pare pu actress alangli handa chetong lok lo yo. Mo nang bo. Atumi tong lang ma. साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का। Kali pini. Oh, pini. Lamarjan along pen ta ako reality ta langmepik an pu. Actress ta. Mama lo na. Netum la jo pe bong dum pe. Oh, pu. Pu bong dum pe nang pu yo. बात तो सही है। Anton. Okay. Pu vang ta jo. Pini first meal lo pu ni pen ta. Kardom. Mesen bo. Dongka, Dongka lo pu ta. Dongka lo. Ebang abo thanang soni. Kalang ma. Arsong Ronghang pu ne men. Kalang ma. Nice to meet you. Thank you. Nice to meet you. Same to you. Actress aja langmepik di. Langmepik yo. Dam sai sai de. Pang ton dali yo. Actress atum an ta arje mepik di. Lapen pu Priyanka pu me di. Oh, kalang. Oh, nice to meet you. Same to you. Okay, thank you. Ano, dam asar along abang ke jirpo jirpi atum. Dam sai sai de lo. Yo, laso apir the abang si nangpaklang lo de, de abang ke. Mane, pa ma monit atum ke abang ke, mane seme di angton jo dam sai lo yo. Dam sai pe sino kadi, angton tame et me phun sai de lo. Dam dam sai lo yo. Dam sai lo, so actor actress mane kecheng lo. Kethe keding atum pen ta hedi. Mane dam sai lo. Langmesen san ekdom alir alom dopik lo yo. Non abang hedi, aru inut ekdom nongme kachethang klong, alangli actress aphan ta chetong chit lo yo. Actress. Alangli arje kemenai lapen ekdom shooting ayu tadi acting ta langmesen. बंद करो हाथ जोड़ के मैं। Nice to meet you. Atumi tong lang non, atumi. Non. Non. ये क्या है? Ipu nang badi. Kong pu yo actress atum sai de lo angton ajo. Ajo. Hi, nice to meet you. Nice to meet you. Ipu nang lang di angton ta. Hello. Ipu nang. Jirpo jirpi atum, lapu abang ke actor actress atum pen kecheng lok angton lo jo. Sorry, pu Kiron Ingtipi actress pu ta lo, hap pu ta lo, arje me atum sai de lo, pu ta lo, angton lo jo. Pu sar atum pen ta chetong lo ya, arje me asar atum pen ta yo. Oh, sorry, lapu li. Yo, pu arje me sar atum pen ta chetong lok lo yo. Lasi, par pu arje me actress atum pen ta chetong lo, pu. Me phone lang bo? Oh, lapu lo. Ai, ta jo pu ta lo, chetong lo. Hi, hello, nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you, buddy. Okay. Pu abang ke mohor kachenep adim lo yo, kelut cheng angget lo jirpo jirpi atum, adam asar pu tok ang lo kayo. Mir ayu ta langmepikpik yo. Mir ayu ta langmepikpik an. Mane mohor chenep adim mepik lo yo, anuttin sa. Mohor kachenep sai de lo jo, anuttin same dak ke. Langmesen adim abang di, a place abang langmesen. Hapu back side abang hala adam asar do atum adim lo jirpo jirpi atum. Non abang, pia photo nangthap de. Non abang pulo tangte di, itum abang ke hem chedam thupo pulo jo. Mane itum abang ke ok an chu et jat et hadak lang on la program abang tadi. Amat nening do korjang vangvedet, Lily Rongpharpi hedi actress he. La vangvedet. Amat nening oipik anlo. Nephan phone call e vangpo ho, chetong nang pu. क्या बोला तूने? Amat ne vangvedetlo bon jo theklongledetlo. Lasi lo, lam arjan abang la-ansi pajut iklo, dome thangme kardom. Thank you and love you. Bye bye. See you in the next video. That's it.